والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Haina mndru ikao ngena udhu, idjoka ndjema, ika hatawaza ngena udhu. Emana usiku wa leo ngasina mada muhimu, ridjoka heleza ze ndrongoo zidjiriyo ze ntsihu zinu. Na ye utsina udhu, eka ngudjo wahi yarenge une minute yatsizime telefoni, awe ordinateur, awe télé, yapveze yatawaze, idjoka ndjema, eka ngudjo shinda. Eka kana ushinda kapvatsi tabu, emaana omwezi usa woneha, risa rindjia mwaha nyumeni. Randzu ndo wakati unu nizambao, risa rindjia mwaha wa kiislamu wa nyumeni, mwaha wa 1441 ne hijra ya Mtrume uroha Maka undjia Madina. Ngapvo ntsi zindji ikao déjà wasa waono omwezi, hata Misri pvao, Egypte ho Azhari pvao watrangaza, na ze ntsi za kiarabu zindji watrangaza. Ikao Farantsa wo udunga ze ntsi izo, Farantsa wo udunga ze Arabie Saoudite na ntsi za saya. Ngapvo wadjoka ufanya ye premier Muharram idjoka nde dimanche, ngwadjo handisa omwaha ye dimanche. Haizo yapvo sisi ngaridjoka si uhandisa owatrende waona, si udunga owatrende waona, haswa Farantsa wo udunga ze ntsi za kiarabu hakuu. Haizo yapvo risa relewana ukana maudu, tsi maudu déjà, maudu mwezi montsi yaho mwezi wa Muharramu, maudu ngarandisao mwezi montsi, yapvo randzi ndapvasa risa rindjia mwaha wa nyumeni, haukana omwaha wa kiislamu ze ntsihu sikarandisa, sikaridwandisa minuit, iyo shizungu ndo wadingwandisa minuit, ye kiislamu ndepvo maharibi. Eke maharibi yasa yadja, yapvo risa rindjia usiku wa nyumeni, si uswali ye taraweha na pvala raha karidjafunga tumu, au kaila nde taraweha ya maudu. Yapvo si handisa ze takbiri randzi ndo maharibi, na pvale ntswa idingiyo ntswa pvili, au ka pvala risa rindjia emasihu yaho usiku wa pvili. Yapvo emaharibi yasa yadja, yapvo déjà risa rindjia harimwa emasihu yaho usiku wa mwando waho mwezi wa Muharramu. Ngaridjo uona ezabidi rifanye rangu ndo usiku wa maudu hata ye mwezi 10, idjoka ukaya nde tumu ya Ashura, ridjoka ufunge tumu ya Ashura. Ye tumu ya Ashura ngedjo uka ndini, yapvo kapvatsi tabu, sontsi pia ngaridjo uzidjua usiku wa leo, yapvo pvatsina uka mndru hadjo djitabisha, ngaridjo udjua. Sontsi pia usiku wa leo uka maudu mwezi montsi, yapvo ngaridjo uwaza rangu maudu un, deux, trois, quatre, yapvo déjà ngaridjo udjua ye mwezi 10, ye usiku ridjoka ufunga ye tumu ya Ashura, ngaridjo utrangaza pvanu apvasa officiel, Mwenyezi Mungu arihe namo, rifunge tumu ya kheri na baraka, nasi na unono na maesha mema. Yapvo apvasa harimwa wana dakika pvanu ngaridjo utowa ye dua, ngaridjo handisa dua, usiku wa leo ye dua ngedjoka deux fois, ye dua ngedjoka ya nkado mbili, ngaridjo utowa dua omwandoni yahatru sontsi pia, ho mwisizoni tsena, ngaridjo utowa dua ya saya tsena, ili ripvahe, ngaridjo utowa dua pvasa ridjipvahe sontsi pia. Baanda yapvo randise darasa yahe ziko udjiri duniani ho mbinguni, ne zadjiri harimwa ze ntsihu 10 zinu, ne ze ntsihu zinu, no mwezi mtukufu wa Muharramu unu, ikao sa rindjia omwezi mtukufu wa Muharramu, maudu risa ngarandisao mwezi montsi yaho mwezi wa Muharramu. Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri neza baraka. Edarasa ya leo tsidjo djiriwa, haina mndru ya ipartage hakuu, haina mndru ya paro partage ze darasa zahatru, tsidjo djiriwa ya partage hakuu. Leo ikaye exceptionnel, leo ikaye hakuu swafi, hauka ngaridjoka hamba ndrongoo zindji pvanu, hwenda usaidie mwananyaho yadjuwe ezabidi yafanye omwezi unu, yadjuwe ezabidi yafanye ze ntsihu zinu. Comment on doit faire à partir de demain jusqu'à le jour de Ashura et jusqu'à après le jour de Ashura. Ezabidi rifanye rangu ndo usiku wa leo unu, ye masihu ya leo ushelewa maudu, mfumontsi mwezi montsi ya Muharramu, iribidi rifanye trini, na rangu meso uwaswili o usiku wahe tumu ya Ashura, e Muislamu ibidi yafanye hindrini, o utukufu hindrini, yeze adjiri hindrini, e ibada hindrini, ngaridjo uzidjua usiku wa leo, yapvo ibidi haina mdzima ndasi yapveze ya partage haraka e darasa inu, eka wedo partage sha leo inu ngiyo exceptionnel, upartage hakuu Swafi, eka wo ndo partager page mbili mahala, leo ibidi utsahe hata page 10 uzi partager. Upartager hula, wapartager hula, usiku wa leo inu spécial, utsirate ze adjiri, utsirate ze adjiri, no utukufu wa kheri wa baraka. Haizo ya pvapvasa bo watukufu, ngaridjo mnikani dakika ndzima, haina mndru yabushiriye owananya wahe Erdarasa wontsi pia no Waislamu duniani mwaha mwema wa kiislamu. Ngapvo djo huzisa, epvanu Mtrume habushiriya mndru, wakati Mtrume kapvadjaka wandisa mwaha wa kiislamu, sho mwaha wa kiislamu wandisa o wakati wa Umar ibn al-Khattabi, ne masahaba Uthmani ibn Affani na Ali ibn Abi Talib, o ndo wandisa o mwaha wa kiislamu, na Mtrume nde yarambiya izo wadjofanya masahaba rizidunge. Mtrume nde yahamba, "عليكم بسنتي", na mzingare ze suna nizo ndjofanya, "وسنة الخلفاء الراشدين", nizo e masahaba wane wadjofanya. Haizo zinu eyakazo mwaha unu, tsi ndami, tsi ndawe, utsudjwesha mndru hau décourager hambiya zinu kazidjaka wakati Mtrume, Mtrume kadja mbanga pvo mwaha, mwambiye ukana, eyazamba Mtrume, ukana rifanye izo e masahaba wahahe wafanya, na eyakaza o mwaha unu wa kiislamu, woyi Umar ibn al-Khattabi, رضي الله عنه وأرضاه, na Uthman ibn Affani, رضي الله عنه وأرضاه, na Ali ibn Abi Talib, رضي الله عنه وأرضاه, ne masahaba wakayapvo wendji, wendji. Haizo ngaridjibiwao ye hijra ya Mtrume, wayaroha Maka henda Madina, yarengwa ndro o Usilamu warenga nvuu, o Usilamu waenea oharimwa e dunia, mwezi mtukufu wa kheri wa Muharramu. Mnyezi Mungu narinike za kheri na baraka, raha ridjatowa ye Fatiha yahatru sontsi pia, ikao tsudjwandza haina mndru yadjiconcentre, ridje ritowe Fatiha, ridje riombe dua pvasa, randise dua, ngaridjo utowa dua pvasa, omwisizoni tsena ngaridjofanya dua. Fundi hata sio ze minuti tsidjohisa internet itawa, no, mke makini, ngaridjo waswili omwisizoni, ngaridjo uziya, raha ze minuti zedjahisa, karina umidza ze minuti zihise, hauka déjà sa rindjia mwaha wa nyumeni, lazima rihose madhambi yahatru, ha tauba na istighfaru, lazima riombe Mungu yarinike mariziki o mwaha wa nyumeni unu karisa riwandisa, pvanu risa randisa o mwaha, pvanu pvarisa rindjia o masihu ya mwando yaho mwaha wa nyumeni. Mnyezi Mungu arinike ze haja zahatru, yaritole ze tabu, yadjeleke maha yapvira inu, pvanu ze tabu pia ngazisao, pvanu apvasa idjeleka pvanu mwaha wa nyumeni unu, unu mwaha wa heri nasi, mwaha wa baraka nasi. Haina mndru Mnyezi Mungu amnike ze haja zahahe, Mungu aritsanganye ne ze famiyi ha heri na baraka, Mungu aritsanganye oharimwa ze hazi zahatru ha heri na baraka, Mungu aritsanganye ne maesha mema yahatru ya baraka o mwaha unu, Mungu aritsanganyizize haina ndjema za unono na maesha na wana wa baraka na mariziki na unono na bahati ndjema. Mungu arinike ze heri sontsi pia, sontsi pia wa baraka. Haizo ya pvapvasa raha ridjatowe Fatiha, haina mndru tsudjotsaha yapveze hata pvo harimwa e GM yabushiriye o wananya mwaha mwema wa heri wa kiislamu. Mango djuo ka karitsi décembre yapvo o wandru wadji wadjoka wahafiliha waritria fidjo, eka pvala ila 2019, eka pvala ila 2020, wadjopveza waritria fidjo, bonne année, bonne année. Kwela undrabo edjo kubali ngudjo tapari mwe GM, wadjo rafilisha, karidjadjo siuha, wadjo ritria message zindji hata heni mndru atsodjo ishiya pvya paro kudja nambiya mwaha wa mwema. Heni mndru atsodjo ishiya waribarizi, heni mndru atsodjo laguwa, apveze yahwambiye ukana kudjanibushiriya mwaha, déjà pvanu sa ridja le 31 décembre, pvanu déjà le premier lidja, ndjahwishiya. Madama ula mwezi wa shizungu, madama ula ngwadjirendo wazungu, hari wala wastaarabu na bata, sha unu wa kiislamu, mwaha wa heri, nasi, wa baraka, wahe hijra ya Mtrume, wa uwashashi, ndo udjo ishiya hwambiyo ka pvanu ngasi mwaha wa kiislamu, pvanu risa rindjia mwaha wa nyumeni, wa uwashashi. Haizo sontsi pia haina mndru napveze hata pvo harimwa e GM yabushiriye o wananya, wandru wabushiriyane heri na baraka, wandru wabushiriyane mwaha mwema wa heri sontsi pia. Haina mndru yabushiriye o wamzaya, walona moya, wabushiriye mwaha mwema, o wahafa, Mungu yawarehemu, mndru yabushiriye o wana, mndru yabushiriye ze djamaa, mndru yabushiriye, kapvatsi tabu besho utiya dzina la mndru harimwa ze commentaire, kapvatsi mushkila, si wananya randzanao he dini, kapvatsi hata mushkila ngodjo djuwa, wambe nganibushiriyo fulani na fulani wahe darasa mwaha mwema wa heri wa kiislamu, na no wandru pia, ani kuna tsoshinda wandzihe madzina ho wandru piya wadunga we darasa, wala kunatsoshinda wandzihe madzina he famiyi yahaho, awo wana haho, awo ze djamaa ya. No, no, kunatsoshinda wandzihe wontsi piya. Sha ngotsodjuwa wandzihe beshwa waili wararu, ka ngambushiriyo mbaba hangu, wana mdzadze hangu, mwaha mwema wa kiislamu, nano waislamu piya, nano wanama wahe eri darasa, wontsi piya, wanaume na wanawashe. Au ngambushiriyo mdru wende udjuwo, au ngambushiriyo mdzadze hangu, au ngambushiriyo mdrumme hangu, wende udjuwo, au ngambushiriyo mdrumme hangu, mwaha mwema wa kiislamu, no wana hangu, nano waislamu nyontsi piya no umma, au ngambushiriyo mdru hangu fulani, au ngambushiriyo mwandzani wangu fulani wa kheri riko udjulana he dini, au ngambushiriyo wende udjuwa, haina mdru kudodjuwa tie commentaire kapvatsi mushkila, ribushiriane mwaha wa kheri na baraka na unono na maesha mema. Mwenyezi Mungu adjaanlie uke mwaha wa kheri nasi, Mwenyezi Mungu adjaanlie uke mwaha wa unono na baraka na santé ndjema, owalo wawade wahundre unono, ya Rabbal Alamina, sontsi piya, ra wahuu, ra watiti, wabole, wanatsa, piya Mungu adjaanlie uke mwaha unu, unu mwaha wa kheri na baraka, risarinjia 1441, rangu ndo usiku mtrume yandjia Madina, rangu ndo mdjiyo mtrume ha Madinatul Munawwara, yene masahaba wahahe, ngaritimiziyo, ngarandisao mwaha wambwao 1441, ndo mwaha wa 1441, ndo mwaha wa 1441, rangu mtrume ne masahaba waroha Maka wandjia Madinatul Munawwara, ili edini ya usilamu izagaze. Mwenyezi Mungu narinike ze baraka za ho mwaha unu, Mwenyezi Mungu yarihose zembi piya, ridja toba, haina madhambi rayafanya ye maha yapvira, ridja na tauba, ridja na istighfaru, ritubia, ngaridja na tauba. Mwenyezi Mungu adjaanlie ze taabu raziona ye maha yapvira, adjaanlie ko pvanu pvasa ngarindjiao mwaha wa kheri nasi, mwaha wa maesha mema, mwaha wa baraka, mwaha wa mariziki mendji. Mwenyezi Mungu adjaanlie uke mwaha wa kheri nasi sontsi piya. Haina mdru ikao handza yahundre kodi, adjaanlie ko mwaha unu ndo mwaha yadjoka uhundra ye kodi iyo, apvasa inu Mungu mbuliyo yahundre ye kodi, owaheze permis pvao. Mwenyezi Mungu adjaanlie wahundre ze permis, Mwenyezi Mungu adjaanlie owaheze hazi, Mwenyezi Mungu awanike ze hazi pvao wahundre hazi, owadjo handza wazaye, Mwenyezi Mungu adjaanlie wazaye, omwaha unu ike ndo mwaha wa kheri, wa udjana uzazi wa kheri, owandzo wazaye pvao, Mwenyezi Mungu adjaanlie wazaye, owazaya, Mwenyezi Mungu atriye baraka owana, Mungu yawadundze ndziya ndjema, yawatowe harimwa bange, na fikira mbi, na ulevi, na twabiya mbi, yawadundze ndziya ndjema. Haina ulona mwana ikao hadjuha, hadungu mdru tsi isilamu, tsi ndasi, Mwenyezi Mungu amredjeze akili, yamredjeze fikira, yaredjei ho dahoni, yaloolwa ni mdru isilamu wa baraka na kheri na mariziki na barahati ndjema. Mwenyezi Mungu adjaanlie haina mdzima ndasi ikao ngena haja, yeka ngwandzo hazi, Mungu amnike, owandzo mapapier, ze makartasi, eka nationalité, eka séjour, eka récépissé, eka papier ya bureau, eka la mairie, eka préfecture, eka la mairie, eka mahala ya bureau ya udéposer, haina papier mwanadamu mdzima ndasi yalona besoin ya itsahao. Mwenyezi Mungu adjaanlie ke unu ndo mwaha Mwenyezi Mungu yamnikao ze haja izo, sontsi piya Mungu amnike ze haja zahahe izo. Haina mdzima ndasi ikao ngena besoin ya ndrongoo, Mwenyezi Mungu yadjaanlie ikaye pvanu apvasa unu ndo wakati Mwenyezi Mungu yamnikao, ike unu ndo mwaha wa kheri nasi, na rido hamba ukana omwaha wa 1441 uhomo hudja, na rambe ukana uhomo hudja, Mungu nadjaanlie rihundre ze ndjema na bahati na maesha mema na unono na mariziki mendji, namna pvo kao ngaridjo do hamba ukana omwaha uhomo hudja, sha udja. Ngaridjo do hamba uka omwaha bo fundi, ika ndo mwaha wa 1441 ne hijra ya mtrume, uhomo hudja, sha udja, be maha yapvira riwono taabu na mashaka na mabwade na maradhi na problemu zindji, rikandza rizaye, karidja zaya, wasa wazaya, wana wadungu bange, wasa problemu, wasa hula, wasa mashaka ya haono wandru waume na mivurano na problemu na djau, wasaya owana warengwa, kwatsunikwa owana hao, Mwenyezi Mungu adjaanlie wana wao waredjeziwa, owawazaya, wawanikiwao, wana wao ha kheri na baraka, wanono na salama, wandzo ze bâtiment, washanje ze nyumba, Mwenyezi Mungu adjaanlie wahundre ze logement, wadjo zitsaha ha kheri na baraka, owalona ze problemu za santé, wa Mwenyezi Mungu wanike unono, Mwenyezi Mungu adjaanlie ke omwaha nda unu, wahe mariziki mendji, Mwenyezi Mungu adjaanlie ke unu ndo mwaha, Mwenyezi Mungu ya Djoka urinika mariziki mendji, rangu nde usiku wa leo, ikao omwezi usawoneha, ikao ra Miswiri, ra ntsi za sa tsena, Egypte na ntsi za sa tsena za shiarabu, wawono wo mwezi o usiku wa leo unu. Mnyezi Mungu yadjaaliye ike undo mwaha, Mnyezi Mungu yarandzishiya ze kheri, ne ze baraka, uke mwaha wa kheri nasi. Fundi utsilatse wakati hata ena ritowe e Fatiha bo watukufu, ridjo undjiya oharimwa e darasa yahatru na ritowe Fatiha, ili rindjiye oharimwa e darasa comme on doit faire à partir de demain jusqu'à le jour de Ashura. Ibidi rifanye hindrini, rangu maudu samedi hata usiku wa hetumu ya Ashura, ridjoka ufunga yetumu ya Ashura, ikao ngaridjo utriyeni ya rangu dapvasa usiku wa leo, uka ngaridjo ufunga yetumu ya Ashura, nane Tasua, ye mwezi shenda tsena ngaridjo ufunga, risa ritriya ze niya izo, ngaridjo uzitriya tsi hale yapvo, Mnyezi Mungu yarinike baraka na maesha mema. E Fatiha leo ngedjo utolwa deux fois, tsimwambiyani, ngaridjo itowa pvasa ripvahe, ridi tsena eka ngaritimiziyo, ridi tsena ritowe Fatiha ya sa tsena, ridjiko sentir ripvahe e Fatiha sontsi piya, haukana unu mwaha wa nyumeni wahatru sontsi piya, wa kiislamu, wa kheri na baraka. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ngaritowawo ila Fatiha, haina mndru natriye ye niya yahahe, haina ulo na haja yahahe natriye ye niya yahahe, haina mndru natriye ye niya yahahe, haina mndru nare ye bismillahi, yambe astaghfirullah trois fois, yambe ya arhamar rahimina trois fois, yatriye ye niya ngeni towe e Fatiha. Ngamredjezo tsena bo watukufu, ngamwandzo haina mndru yambe yare bismillahir rahmanir rahim trois fois. Après ka ure bismillah, wambe astaghfirullah trois fois. Après wambe ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, utriye niya. Mnyezi Mungu udjaaliye umwaha unu uke wa kheri nami, na djau, no wana, na maesha, na unono. Mndru atreze niya zahahe. Baanda yapvo ritowe Fatiha. Haina mndru, sa tsitriye Fatiha yahatru sontsi piya, ha ujumlifu, sha ngamwandzo tsena, haina mndru yapvo pvahe, yatriye niya tsena, mkeni sha ngapvo natsuze sheleya, yabidi nizambe, peut-être pvwa ntrongo usizitsaha be, tsisizidjuwa, uzitriye niya, ba Mnyezi Mungu nguono zilo morohoni, sontsi piya, haina mndru natsotriye niya, o mahala wakantsi yapvo, Mnyezi Mungu nguhuono, Mnyezi Mungu nguishizo wambao, Mnyezi Mungu nguhuono, nguono roho yahaho bo mdzadze, ka makini, utsitriye shaka, utsitriye doute, ba Mnyezi Mungu katsina zimshindao, Mnyezi Mungu katsina zimshindao, Mnyezi Mungu nde mwinyi unika mwanadamu izo yandzao, Mnyezi Mungu nde mtukufu, Mnyezi Mungu haina yandzao yetsohamba kun fayakun, haina mndru napveze yandise, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, trois fois, bismillahir rahmanir rahim. Ika usa utrete bismillahir rahmanir rahim trois fois, rande rambe tsena, astaghfirullah, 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 trois fois. Eka ho dépense, kapvatsi problème. Sha itsike mwe ya trois fois. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sartimizi astaghfirullah, apvasa yenu narambe, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ika risa ramba ya arhamar rahimin, trois fois ou cinq fois ou sept fois, ika usa utimizi ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, yapvo apvasa ngodjo djuwa utriye e niya yahaho, triya ze niya zahaho, utsodjuwa, ulaguwe niya zaho, rohoni haho, triya ze niya zahaho, uombelee ze niya zaho, wakati iyo ritowe Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Haina mndru atsodo mbelea ze haja zahe, nami nevumbuwe madzina ya Mungu, ne ze swifa za Mungu, wakati iyo ndje nitowe Fatiha. Bismillah. Haina mndru atsodo pvoshelea, bismillahi, ya Allahu, ya Allah. Triya ra commentaire, ro rohoni, roha, piya tsodo hamba, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Samadu, ya Samadu, rinike djau, ya Samadu, rinike djau, ya Allahu, rinike djau, ya Samad. Tsodo triya ze niya zahaho, nami nevumbuwe madzina, ne ze swifa za Mungu, hata ndjo hamba, amin. Ika tsamba amina, yapvo ndapvo nyontsi piya, haina mndru yadjo do pvoshelea, amin, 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 amin. Sha pvasa, nivumbuwe madzina Mungu ne ze swifa, haina mndru natsodo hamba, ya Samadu, rinike djau, nike djau, niko wana, nike mdzadze, nika mbaba, nika dja. Haina mndru natsodo hamba keliyo, ya Allahu, rinike djau, nike hazi, nike maesha, nibuliye, nike za kheri, unike djau, djele nihundre djau. Mndru atsodo pvoshelea, ya Allahu, nike djau, ya Allahu, nike djau, ya Samadu, nike djau, ya Samadu, tsodo, na makalima ndayao. Ya Allahu, ripve djau, ya Allahu, ripve djau, ya Allahu. Wende udjuwe, ngodjuwe ze ndrongo zaho, ya unike djau, ya unike unono, ya unike hazi, ya unike maesha, ya unike mdrumme, ya unike mdrumshe, ya unike wana, wende udjuwe ze ndrongo zaho, tsodo hamba, ya Allahu, rinike djau, ya Allahu, rinike djau, ya Samadu, rinike djau. Eka tsamba Al-Fatiha, vavo ritsopvoshelea amin, risome Suratul Fatiha, alhamdu, après nisome dua ripvehe, ripvoshelee amina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء. اللهم يا الله يا صمد، يا الله يا صمد، يا الله يا صمد، يا الله يا صمد، يا الله. اللهم يا صمد، يا الله، يا الله، يا الله. Ngaritowawo Fatiha yinu, haina mdzima pvanu, ra wahuu, ra watiti, ra wadzadze, ra wababa, ra wadungao Facebook, ra YouTube, ra waishiliyao, piya wandru wanu, ra YouTube, ra Imo, ra WhatsApp, ntsi piya, malahoni, walo mondziani, walo mohazini, haina mahala mndru aliyo. Ngaritowe Fatiha yinu ya Allahu, risarinjiya mwaha wa nyumeni, waho mwezi mtukufu wa Muharramu, ikao unu ndo mwezi wahaho ya Rabbal Alamin. Oharimwa emezi piya, mezi 12, 12 mois, rambiwa harimwa ze hadisi ukao mwezi unu, unu spécial wo hambwa Shahrullah. Ndo mwezi wa Mngu, Shahrullahil Muharram. Shahrullahil Muharram. Ndo mwezi wa Mngu wambwawo Muharram. Déjà risarinjiya wo mwezi usawoneha, risarinjiya harimwa wo mwezi mtukufu wa Muharram, risarinjiya ye masihu ye magharibi yaho mwezi mtukufu wa Muharram, risarinjiya harimwa mwaha wa nyumeni wa kiislamu, no mroho ha mtrume Maka ne masahaba Maka wende Madina. Udjailiye Fatiha yinu ikaye mifunguo ya kheri. Udjailiye mwaha unu ukaye mwaha wa baraka. Udjailiye ze tabu raziwona ye maha yapvira, ne maesha madziro rayawona, ne ze mbwade ze maradhi ndziro raziwona, na haina mdzima ndasi, haina tabu yaziwona ye maha yapvira. Udjailiye ukana pvanu apvasa sazihisa ze tabu izo, pvanu apvasa humbaziza ye milango yahe ze tabu, humbuliya mwaha wa nyumeni wa mariziki na bahati na unono na maesha mema. Udjailiye mwaha unu ikao risariwandisa wakati unu rizambao risarandisa omwaha wa nyumeni wa 1441. Ngarihuombawo ya Allahu, ya Allahu, udjailiye uke mwaha wa kheri nasi, uke mwaha wa unono nasi. Ngarihuombawo he madzina yahaho, ya Allahu, ya Samadu, ya Allah, ya Allahu, ya Samadu, ya Allahu, ya Samadu, ya Allahu, ya Samadu. Ngarihuomba wende udjuwe ze haja zahatru zilo morohoni, wende udjuwe ze tabu zahatru randzo uzitowe, wende udjuwe ze besoin zahatru randzo urinike, wende mwinyi haina ndrongoo kapvatsi za hushinda, wende udjuwe ze ndziya, wende udjuwe ze namna za urinika, rowandzo unono, rowandzo wandru waume, rowandzo wandru washe, rowandzo wana, rowandzo hazi, rowandzo makaratasi, rowandzo misafara, rowandzo piya haina mdzima ndasi wende udjuwe. يا من له الملك والملكوت, wende mwinyi ufaume na ufaume, ya Allahu, ya Samadu, ya Allah. يا من له الملك والملكوت, ewe mwinyi ufaume no ufaume, ewe mfaume waho wafaume. يا من له الملك والملكوت، يا من له الجبروت, ewe mwinyi ushindzi wa ufanya izo wandzao. يا من يقول للشيء كن فيكون, e Mnyezi Mngu ikao haina wandzao wetso hamba zikaye zotso kaya, كن فيكون. يا من يرانا ولا نراه, ye Mnyezi Mngu uriwonao ritso huona. Risarinjiya mwaha wa nyumeni, udjailiye mwaha unu uke mwaha wa baraka na kheri na mariziki na unono nasi ya Rabbal Alamin. Mwaha wa imani na hwandza dini na mastehi na adabu na rehma na amani na mariziki na unono na kheri. يا من له الجبروت، يا من له الملكوت، يا صمد، يا الله، يا صمد، يا الله. يا من يرانا ولا نراه, ye Mnyezi Mngu uriwonao ritso huona, ya Allah, ya Samadu, ya Allah, yewe mdzima utsina wa pvili, ya Allah, yewe wa mwando pvwatsina mwando, ya Allah, yewe wa mwiso pvwatsina mwiso, ya Allah, يا أولا بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء, yewe wa mwando pvwatsina mwando, ya Allah, yewe wa mwiso pvwatsina mwiso, ya Allah, يا ظاهر ليس فوقك شيء، يا باطن ليس دونك شيء, yewe wa pvenuha pvwatsina uka ngarihuonao, ya Allah, yewe wa bwandaya pvwatsina uka hubwandaya sha haina ndrongoo ngoziono, ya Allah, kapvatsi mba hindru ya hubwandaliya, ya Allah, يا ظاهر ليس فوقك شيء, ho dju mwaho kapvatsi mba hindru, ho ntsini mwaho kapvatsi mba hindru, haina mba hindru ngoiwono, wende wendeso ye duniya yinu, haina zahatru ngozidjuo, haina randzao ngozidjuo, haina besoin zahatru ngozidjuo, wende mwinyi ushindzi, wende mwinyi ushindzi. يا من له الملك والملكوت، ya Allahu, yewe watowa mtrume Yunusa ho mbani mwe mfi, o wakati yahuomba, yaye ho mbani mwe mfi, yalo ho mbani mwe mfi, harimwa mashidza na magidza mararu, yalo harimwa le gidza lahe masihu, ne le gidza lahe bahari, ne le gidza lahe ye mfi, yahupara wamwishiya ho mbani mwe mfi, huishiya izo yambao humtowa ho mbani mwe enfi, ze tabu zahatru, ne maesha hatru, ne ze tabu zahatru, ne ze mbwade zahatru. Mnyezi Mungu kutsina zihushindawo, wende mshindzi wa uritoleya ze tabu, wende mshindzi ya Allah, wa uritowa harimwa tabu, reza hatru, reza ho wana, reza he maesha, reza ho wandrwasha hatru, reza ho warizaya, reza he ze fami. يا من نجى الخليل إبراهيم من النار. Ye Mnyezi Mungu mtukufu, wahifadhi Mtrume Ibrahima, wamhifadhi no mndro, warongoza wo mndro ukaye baridi ya salama no ha Mtrume Ibrahim. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Ngarihuombao usiku wa leo, risarinjia mwaha wa nyumeni wa kiislamu. Ngarihuombao Fatiha sontsi pia, ya Allah, usiku wa leo, risarinjia mwaha wa nyumeni wa kiislamu. Risarinjia o mwezi mtukufu wa Muharram. O mwezi unu Mtrume harambia unu mwezi wo hambwa Shahrullah. Unu ndo mwezi wa Mnyezi Mungu, unu ndo mwezi wa Mnyezi Mungu, Shahrullahil Muharram. Ngarihuombao he madzina yahaho, he ze swifa zahaho. يا منقذ الغرقى. Ye Mnyezi Mungu mwinyi hutowa mihono ntsingoni, haina mndru ikao ye madji ya hondro nkomiyo, wende mwinyi humtowa harimwa madji malene, wende